Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu bout din bade aiggi. Aijjar tarik óilde 27 tarik, 1 mac, 2025. Aijjar mouzu óilde dec bidecor mazé zedún niki Rohingya báiyain ókkol asé, iínor baade kessú Arkanor zobinor mazé hórkote aliyé kín asé dé ARSA, iínor babote. Ar giyar baade erá añárar Rohingya koumor gín fúañti zaibói deri sole. Foila cúrut dec bidecor mazé añárar báiyain, añárar Rohingya koum nái de ekkán dec no táibo fán lage. Hár ekkán decor mazé bec ar hom tákibo. Ér bútore hoi ekkán decot giyé de maincóttun e hát gana asé Rohingya koumor Arkanor yadgiri. Ér bútore foila cúrut beca beci yadgiri asé, hás gorí ek lomboror mazé foribó Malaysiar mazé ziín niki Rohingya koumor noujuwan ókkol baf ma félai, ma baf félai, aijja faijja félaiyóre ziín niki Malaysiar zobinor mazé aigiyé goi, taráttun yadgiri beci asé Arkanor zobinolla. Yar baade zaiyóre dui lomboror mazé Saudi Arob. Maha Saudi Arob ek lomborot fore. Kiyá? Zibá niki Arkanor yadgiri, Arkanor bodola, Rohingya koumor bodola, Rohingya koumor ekkán nam tuaiyé de, nam fúraiyé de, Arkan ekkán nam neelai diyé de, Saudi Arobottún neelai yían. Mehénnot gorí Saudi Arob mane mehénnot gorí e ziníccán toiyari óiye de yíanolla. Mo sailé Saudi Arob yían ek lombor ma fore Arkanor zobinor yadgiri. Zak, onora báiyain de gucá no óiyo, mor báiyain. Toi Saudi Arob. Éçe zaiyóre, yar baade zaiyóre tin lomborot foribó Amerikan. Amerikanor mazé ziín niki añárar maa boinain félaiyóre, aijja faijja félai, báiyain ókkol giyé, éçe bútore tin lomborot foribó Arkanor yadgiri asé de Amerikanot. Sair lomborot foribó Australia. Fañs lomborot foribó Dubai. Só lomboror mazé foribó de fala Canada. Toi endilla endilla hodin decottún, decot giyé de éçe, éçe bútore yadgiri asé de dec ína. Ar gínot, ar oinno oinno decot, Japanot giyé, Cinat giyé, Kuwaitot giyé, folonat dosanat giyé de, e dun beggúnor mazé giyé de éçe bútore, e dec ziín niki hoiyé añí, ínor mazé ziín niki Rohingya koum giyé, ítarattún Arkanor yadgiri, maa boinaindor yadgiri, tarattú asé. Éçe bútore kessú báiyain de Arkanor zobinor mazé ham gorédde, Arkan Rohingya Salvation Army, ziín niki fouji ókkol asé, tará kessú zorurot fura gorí dibolla, taráre kessú taawun goríbolla, endilla báiyain asé hoódde, endilla yó fúnir. Ó báiyain, añí ze dec cínor mazé nam hoiyí, e dec cínor mazé fottí ek zagar mazé uggúa uggúa murubbi tíya goráiya asé. Hoçiyar Arkan Rohingya Salvation Armyr zorurot fura gorí dibolla, íbaye mehénnot goríbolla, íbaye yó Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Army boniyóre, íbare yó tíya goráiya diye fán goríyore, endilla gorí tíya goráiya diye de asé. Éçe kessú báiyain de hotá hoóde éçe bútore, añára hók manúic loon no fair. Hók jomatoré añára kessú taawun goríbolla, modot goríbolla, añára rasta no fair, sóiyi rasta no fair. Ín bekuf óiye no hoibó. Onorá hoódde uin fella. Hóde 9 October or mazé thiañ tuliyóre beca beci hái felaiyé. Eddúr dur dari ola, fori baindá, dhoóñr dhoóñr ola, átoror añára ki endilla gorí thiañ hái félaiyé, yíanolla bóli rasta no fodde falla. No, yían bilkúl golot óibo. Endilla thaimor, endilla manúic ín añzí giyé goi. Zehón onorá báiyainde zehón buzí faijjó yíanot, onorá zehón théla diyó, ítara Arkanor zobinor yadgirittú dólami giyói. 9 Októboror mazé ziíne niki ham goijjíl, thiañ foicá tuillíl, átoror añára ekkíl, íin decór yadgirittú dúi diyére félai diyé. Añára zon zon thiañ hamai no faile añára íin kiyólla goittám? Eén hoiyóre ítara éntu lami giyé goi. Ehón ziín asé, fottí ek zagat, fottí ekkán zagar mazé endilla onorá diba de íin, íbar átot rakí, íbaye zaga mozin foóñsai diyóre, onoráre faiyé de yíanor sóbut uddúa aní dibou de, endilla murubbi ókkol zaga zaga asé. Aññí onoráre buzái farir né yían hoói no fari, mogor onoráttu buzíbolla kucíc gorá foribó de. Zodi onoráttu Ruáingga zodi óiyo de, zodi óile Ruáinggar hókolla, tuáñr añár hókolla, aññí zodi modot no gorí de óile hone modot goríbo? Hodin kafer mucrik Mog, ítara no morile sóab faibo, cóhid óibo, no moille gazi óibo, yíano tarár dilot honó nái, tará no sine, náiyo. Ítaralla. Ítara moille féñza. Moille hodin añçir thal. Endilla óibo de. Endilla ói baade yó tará fottí ekkán zagar mazé tará open bafe tarár koumottú tará thiañ ókkol tule. Inuti bañdiyóre. Moge, Moge. Moge ká biccác gorér? Tará eçe thiañ dile sóab óibo de né? Tarár eçe tará thiañ dile sóab óibo de né? Allaye taráre jonnot dibo de né? No dibo. Kiyá ítara kafer, kafer. Yuhudi, Yuhudi. Taráttu no sóab, no guná. Te endilla, endilla hodún koume dua ki gorér de? Modot gorér taráre tará. Añára onorá 50 thiañ, 100 thiañ, mace 30 thiañ, eddine 1 thiañ. Iín di no fari, iín dibolla hók rasta no fai, sóiyi rasta no fai, sóiyi manúic no fai, en hoilé yián ekkán hotá óibo né bái? Yián ekkán hotá luwa zade hotá noó noó ni? Añára sóiyi rasta no faidde, thiañ di no faridde. Tuáñra, aññí yián hoiyúm, tuáñra thiañ doiya noó de. Tuáñra Arkanor zobinolla thiañ doiya noó de. Sai, maiyafua uggúaye zodi ene roll nombor tháic gorí roll nombor uggúa goli giyé goi. Hotá hoiyé, "Báiya, tuñí hoçé, hoçé táko de, tuáñr nam ki nam de?" En hoilé mottor, eddin hoiyó, dui din hoiyó, tin dinor din thiañ 2000 mari diyó. Kiyólla? Maiyafua de tolla. Mogor ARSA tonzim maiyafua noó, morotfua, bagor fuain. ARSA tonzimor zibá niki commandership asé, íbaye hoóde fúno na. Ó Ruáingga báiyain, tuáñra dua goró, honódin uggúa thiañ maiggé de fúinno né? Uggúa thiañ ARSA tonzimor commandership Háfez Ataullah sáfe, uggúa thiañ Ruáingga koumottú maiggé de endilla tuáñra fúinno né? No fúno. Ó Ruáingga koum, dua goró. Tuáñra dileyó solaibó Allaye, no dileyó solaibó. Añára ziín gorír, iín beggún Allar waste lewidilla. Allah hábaibó, Allah falaibó, Allaye maribó. Toi, tóile añára eçé kessú kessú maincé Ruáingga koumor bútottún ziín niki matár dhemak ola asé, tará fura Ruáinggar matár uore ekkán, fura Ruáinggar ekkán zimma loiyóre, íbar loiyóre suwala asali gorí, endilla inut ókkol banaiyóre diyé de. Endilla inutor zimmadar ókkol banaiyóre diyé de. Onorá eçe zan diyóre jonnotor bácinda boniba. Rohingya koum ar hodún asé dé, am pablik, nojuwan ókkol zai nofarér, eçe onorár fúañti zan di nofarér. Ítara ki jonnotor bácinda noóito né? Sóafor baki noóito né? Mujahedor fúañti hátar mazé tíyai nofaribó, nofaitto né? Endilla hoi zehón suala sali goijjé. Tóiyore íbaye inúdore toiyar gorí diyé dé. Tóile Rohingya koumottún, ziínottún neki Arkanor zobinolla, e Arkanor zobinor fóuji ókkolólla, mujahéd ókkolólla, tawan goittó mone hoó, ebbe hóm dorozar, third class doroza ziyán neki asé, yíanor mazé ek dine 1 tiya 1 tiya gorí 30 tiya onorá tawan goró. Allaye onorár ek dinor 1 tiyar mazé lak tiyar sóab banaiyóre onorár amolnamar mazé lekí rakíbo. Endilla hoiyóre, tóiyore inút diyé dé. Tóile íbaye tonzim íba keéngorí salaiyé? Íbar góror, íbar nizor kubain tiya loiyóre, íbaye tonzim salaiyóre eddúrot aiccé dé. Tóile añára Rohingya koume Allar rahámot kúb cúndoijja goríyoré endilla dilola fuainó asé, dóiya fuainó asé, Allaye Arkanor mazé Rohingyar maiye fuain hodún biyaiyé dé. 1000 tiya honó befar no, 1000 tiya iín tarálla tiya óddo no, 2000 tiya honó tiya óddo no, 5000 tiya, 10,000 tiya óddo diyé dé endilla asé. 30,000 tiya diyé dé asé, 50,000 tiya diyé dé asé. Arkanor zobinolla uggúa báiye 50,000 tiya óddo diyé dé endilla asé. Te Allaye báiyore toufik diyé, diyé dé ri. Te bái báiye 50,000 tiya diyé, 10,000 tiya diyé, 5,000 tiya diyé. Ar uggúa báiye 1 tiya diyé. Ódode sóab fuainna. Ó íbaye beci diyé, íbaye beci faiyé falla. En no. Allar rastar mazé ekin ekelasor sáte Allare razi goríbolla niyote zodi tuñí zodi eggúa tiya zodi dan goijjó de zodi óile, Allaye Uhudor far borabor goríyore endilla gorí tuáñr amolnamar mazé tulíyore rakíbo. Ín hon mujahed? Sóiyi Allar nobi goijjé de endilla mujahed asé de. Allare razi goríbolla jihad goredde ítarare. Toi Arkanor zobinor mazé endilla mujahed onorár muúntu aní diyé de noní? Aijja 8-9 bosór foijjonto edún kafer mucrikor thalor mazé, Bormar thalot, Mogor thalot, e Rohingya koumor hodún munafekor thalot, entusar, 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 hodún thalor mazé Allaye thikaiyóre raikké noní? Honó halotor mazé ze niki, ze maincé niki Allare dóri tákibo, e maincóre honó halotot bondaye kessú gorí nofaribó. Allattú gora foribó. Añí bái endilla buzái faijjí né hoi nofarí, golti solti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.